O köpeğin olduğu yamuk bak ha. Heh tamam. Bu mu? Evet düzeltti şimdi düzeltti bir daha yamukma. Lan piçlik yapma Kayalı. Yapma ya. Üniversite arkadaşım o benim. Ya oğlum siz gerçekten var pis. O benim üniversite arkadaşım. Ya abi düzeltti dedim ben düzeltemedim ki. Kalktı ha. düştü Hadi yere. bakalım geçmiş olsun. Yağmur sen de affedersin o götü göstermek için elinden gelen her şeyi yaptın Yağmur. Hayır kuru da götün var.